Corte cualquier madera como si fuera mantequilla, ahorrando hasta un 80% de su tiempo y sin ningún esfuerzo. Esta mini serra ultrapotente no necesita combustible ni cables. Puedes usarla hasta 10 días con una sola carga. Es súper ligera y fácil de usar, y la pueden utilizar mujeres y ancianos. Hemos preparado una oferta especial. Haz tu pedido hoy y te llevarás 2 baterías gratis, con garantía de devolución del dinero. Ideal para cortar leña, madera, podar ramas en huertos o simplemente embellecer su jardín. Incluso las mujeres pueden manejarlo con una sola mano. Debido al gran éxito, tenemos las últimas unidades en stock. Así que haz clic en el siguiente enlace y hazte con ella antes de que se agote.